Nú ætlum við að halda áfram að skoða almenn brot. Við ætlum að byrja á að velta fyrir okkur hvað er í raun og veru almennt brot og hvað er blandin tala. Blandin tala er sem sagt heil tala og brot og við getum skrifað blandna tölu sem blandna tölu eða sem bara brot. Við skulum skoða dæmi. 1,5 sem er 1 heill og hálfur í viðbót. Það er hægt að skrifa, þetta er sem sagt blandin tala, þegar 1 heill á það líka. Það er hægt að skrifa þetta sem blandna tölu og þá geri ég það þannig að ég held nefnaranum. En teljarinn er ekki 1 því að 1,5 er meira en bara hálfur. Það sem ég geri er að ég geri sinnum hérna á milli. 2 sinnum 1 eru 2 plús það sem stendur hérna uppi. 2 sinnum 1 eru 2 plús þessi eini hérna, 2 plús 1 eru 3. Þetta er sem sagt almennt brot sem er stærri en 1. Þetta er sem sagt jafn stórt. Það er það sama. Við skulum skoða annað dæmi. Nú ætlum ég að byrja hérna megin. Hvernig skipti ég þessu niður í blandna tölu? Við sjáum að 4 er stærri en 3, þess vegna er þetta meira en 1. Ef að teljarinn er minni en nefnarinn, þá er brotið minni en 1. En ef hann er stærri, þá er þetta meira en 1. Og ég raun og veru finn af því að 3/3, sem sagt sama tala og nefnarinn, 3/3 í þessu tilfelli, það er 1 heill. Og 4 eru 3 plús 1 er það ekki. Ég get sem sagt tekið 3 út úr þessu. Þannig að þegar ég tek 3 út úr þessu þá er komin 1 heill, 3/3. Hvað er þá eftir? Jú, það er þessi eini. 3 og 1/3. Þetta brot hér og þetta hér, sem blandnatala hér, þetta er jafn stórt, þetta er jafn stórt og þetta hér. Og þið munið, hér gerum við sinnum og hér gerum við plús ef við ætlum að breyta blandinni tölu í brot. Við þurfum að kunna að breyta blandinni tölu í brot þegar við þurfum að fara að nota brot sem eru stærri en 1. Og ég ætla að sýna ykkur nokkur dæmi. Við skulum byrja á reiknistæminu 1,5 plús 1 og 1/5. Hér eru 2 leiðir til þess að reikna dæmið. Og ég ætla að byrja á annarri leiðinni. Þær eru báðar í raun og veru jafnir réttar. Ég ætla að benda ykkur á eftir af hverju önnur er samt aðeins skárri en hin. Önnur leiðin, þá í raun og veru byrjum við bara á að leggja saman heilu tölunar. 1 plús 1 eru 2. Síðan geymi ég bara þess að 2 og ég legg saman hálfur plús 1/5. Við skoðum í síðasta myndbandi hvernig við gerum það, en við þurfum að gera samnefnd. Þá segjum við sinnum 5, sinnum 5, sama tala upp og niðri, sinnum 2, sinnum 2, því að við viljum að nefnarinn verði í raun og veru bara lægsta tala sem báðar tölurnar ganga upp í, sem í þessu tilfelli er 10. 5 plús 2 sem gefur mér 2 heila. Þið megið ekki gleyma þessum 2 heilu sem þið gemduð. Og 7/10. Það er önnur leið til þess að leysa þetta. Hún er sú að breyta þessu úr blandinni tölu yfir í brot. Þá gerum við sinnum hérna og plús hér, sinnum og plús. 2 sinnum 1 eru 2 plús þetta eru 3 aðrir plús 5 plús 1, 6/5. Aftur ger ég samnefnt á nákvæmlega sama hátt. Sinnum 5, sinnum 5,
sinnum 2 sinnum 2, 15 tíundu pluss 12 tíundu gefur mér 27 tíundu. Það er auðvelt að sjá hvað þetta eru margir tíundupartar. Þetta eru 2 tíundupartar, er það ekki? Þess vegna 2 heilir. Ég tek 10 tíundu út tvisvar og þá set ég eftir 7 tíundu. Ég fæ sama svarið hvora leiðina sem að ég vel að fara. Þetta er sitt hvor leiðin. Báðar í sjálfu sér jafn góðar. Ég mæli þó þannig að séð með seinni aðferðinni einfaldlega vegna þess að ef við förum í mínus þá er hún betri. Ef við erum í margföldun eða deilingu þá verðum við að nota þá leið. Þannig að til þess að kunna bara alltaf sömu aðferðina þá er seinni aðferðin betri. En í samlagningu er fyrri aðferðin alveg full gild. Í frádrætti þá er heppilegra að nota seinni aðferðina einfaldlega vegna þess að ef við lendum í að þurfa að taka til láns þá ef að sem sagt annað seinna brotið er stærra en fyrra brotið, þá er ég ekki að tala um heilu tölunar heldur bara brotin sjálf, þá þurf ég að fara að taka til láns. Það skapar vandamál sem ég vil losna við. Og ég losna við það með því að breyta þessu í brot. 2 og 1 þriðji mínus 1 og 2 fimmtu. Hérna til dæmis er þetta brot stærri en þetta, þannig að ef ég segi bara 2 mínus 1, það er ekki nóg. Því ég verða að því að þetta brot er stærri en þetta. Þannig að ég vil breyta þessu bara í brot, sinnum og pluss. Ég fæ út úr þessu 3 sinnum 2 eru 6, 7 þriðju pluss þessi eini, 5 sinnum 1 eru 5 pluss 2 er 7 fimmtu. Og nú verði ég að passa að gera samnefnt. Sinnum 5 sinnum 5 sinnum 3 sinnum 3. Ég fæ 35 15 mínus 21 15 sem gefur mér 14 15 sem er svarið. Þið séu að svarið er minna en 1. Þannig að hér er þessi aðferð heppilegri. Það þýðir ekki að fyrri aðferðin sem ég notaði áður, hún virkar stundum. En ef ég þarf að fara að taka til láns þá er hún eiginlega verri. Í margföldun og deilingu þá verði ég að fara seinni aðferðina. Þá má ég ekki reyna að margfalda heilu tölurnar sér og broti sér. Það bara er ekki rétt. Það er hreinlega rangt. Svo skulum skoða 2 dæmi. 1 og 1 fimmti sinnum 2 og 3 fjórðu, 6 fimmtu sinnum 11 fjórðu, margfalda saman efri línuna, 66, 11 sinnum 6, 4 sinnum 5 eru 20. Þetta gefur mér brotið. Hér ætla ég að stytta. Þá deili ég með sömu tölu, muniði. 33 tíundu sem gefur mér 3 heila og 3 tíundu. Bæði þessi svör eru þannig að séð fullgild. Það er spurning hver fyrirmælin eru. Deiling 3 og 4 fimmtu deilt með 1 og 3 sjöundu. Aftur verði ég að byrja áður en ég geri nokkuð annað að byrja á að breyta þessu í brot. 5 sinnum 3 eru 15 pluss 4 19 fimmtu deilt með 7 sinnum 1 eru 7 pluss 3 10 sjöundu. Síðan skrifa ég fyrra brotið eins og það er, sný aftara brotinu á haus. Út úr þessu fæ ég svo mikið sem
133 50. Sem gefur mér 2 heila og 33 50. Og aftur þetta þannig að séð fullgild svör. En þá þessum hluta lokið.